Быраап, сокуон, үп-харчы аныгы киһи олоҕун биир суолталаах эйгэтэ. Хас бэнидиэнньик аайы күнүс 12 час 15 мүнүүтэҕэ саха телевидениетыгар быраапка, суукка сокуоҥҥа сыһыаннаах күннээҕи олоххо туһалаах сүбэлэр, иһитиннэриилэр, туһааннаах исписэлиискэ быһа эпииргэ ыйытыы биэрэн, хоруй ылар кыах эйгэ биэриигэ. Быраапкын бил, тутус, туһан уонна үпкэ-харчыга билиигин кэҥэт. Үөрэх баар бараммат баай, күндү көрөөччүлэрбит. Үөрэх бары эйгэтин, салаатын сырдатар, үлэҕэ, идэҕэ туһаайар эйгэ биэриини хас оптуорньук аайы көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Хас сэрэдэхсын медицина, спорт, чөл олох эйгэтин үтүө сүбэһиттэрин үөрэ-көтө көрсүөххэ, чэгиэн буолуу кистэлэҥнэрин иҥэн-тоҥон билиэххэ, эйгэ доруобуйа биэритин кытары тэҥҥэ дьулуһуохха. Алаһа дьиэҕит араҥаччылаах, дьиэ кэргэҥҥит бигэ эркиннээх, өйөбүллээх, көмүскэллээх буолуҥ, толору дьолунан туоллун! Кэрэ кэпсээннээх, иһирэх эйгэлээх, чэппиэр аайы буолар эйгэ дьиэ кэргэн биэриитин көтүтүмэн доҕоттор! Хас бээтинсэ ахсын 12-ни 15 сааһыта кэрэ аҥар эйгэтин, үлэтин, дьарыгын сырдатар эйгэ биэриини көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Үүммүт үтүө күннэн күндү көрөөччүлэрбит саҥа телевизионнай сезон саҕаламмытынан барыгытыгар эҕэрдэ. Үтүөҕэ, кэрэҕэ, сырдыкка угуйар эйгэ биири быһа эфиргэ үлэтин саҕалыыр бүгүн мин эһигини кытта Евгения Арьянова. Бүгүн оттон үөрэнээччилэргэ, төрөппүттэргэ, аҕам хаастаах дьоммутугар олус интириэһинэй туһалаах биэрии буолуоҕа, онон биһигини кытта чаас устата бииргэ буоларгытыгар ыҥырабын. 894 279 22 612 нүөмэргэ бэйэҕит санааларгытын, ыйытыыларгытын суруйаныытын биэриигэ кыттыыны ыларгытыгар баҕарабыт. Быйыл сайын оттон республикабыт үрдүнэн биэһэн сэттэ оскуолаҕа хапытаалынай өрөмүөн ыытылынна уонна оттон икки оскуола саҥа оскуола үлэҕэ киирдэ. Ол курдук Дьокуускай куоракка 39 нүөмэрдээх оскуола уонна Сэмэн Данилов аатынан Бэрдьигэстээх орто оскуолата үлэҕэ киирбитэ. Саҥа үөрэх дьылын көрсө тыа сиригэр саамай улахан саҥа тутуллубут билии биһигин туһунан биир идэлээхтэрим Аделина Атастырова уонна Иван Слепцов бэлэмнээбит материалларын көрүөҕүн. Улуу биир дойдулаахпыт Сэмэн Данилов үрдүк аатын киэн тутта сүгэр Бэрдьигэстээх орто оскуолата субу курдук тупсаҕай, сырдык, киэҥ-куоҥ дьиэлэнэрин бука бары өр кэтэспиттэрэ. Саҥа үөрэх ылыгар үөрэх бастакы күнүгэр оттон оҕолорбун үһүөннэрин аҕаллым. Онуттан биһи төрөппүттэр да үөрэбит, оҕолор да үөрэллэр. Уоннаттан саҥа оскуолаҕаттан барыта саҥалыы, үөрэх, билии бараммат баай буоллаачы. Педагог уонна бу уһуйааччы һылыгар оскуолабытын туппуппут эмиэ суолталаах курдук. Оскуолабытыгар быйыл оҕо ахсаана олус элбээтэ, сэттэ сүүс биэһэнтэн тахса оҕо буоллубут. Өссө даҕаны бачча үчүгэй оскуолаҕа үөрэниэн баҕалаах оҕолор туох даҕаны ынырык элбэхтэр. Бу күн сүр көтөҕүллэн, долгуйан тоҕуоруһа муһуннулар. Суолталаах дьоро күҥҥэ үөрэнээччилэр Сахабыт сирин, дойдубут өрөгөй ырыаларын дьоһуннаахтык күргүөмүнэн толордулар. Үс мэндиэмэннээх 505 миэстэлээх саҥа оскуола муниципальнай уонна чааһынай үбүнэн кыттыһыы ньыматынан тутулунна. Сэттэ тыһыынчаттан тахса квадратнай миэтэрэ иэннээх саҥа үөрэх кыһатыгар оҕо билиини сомсоругар эрэ буолбакка, бары өттүнэн сайдарыгар, үөрэх хаачыстыбата тупсан саҥа таһымҥа тахсарыгар сөптөөх усулуобуйа олохтоммут. Ол курдук үөрэххэ, үлэҕэ туттуллар бары малларынан толору хааччыллыбыт үөрэнэр кабинеттары таһынан сиэдэрэй көстүүлээх аактабай, аныгы технология бүтүннүү түмүллүбүт конференц, икки спортивнай саалалардаах уонна тиэргэҥҥэ киэҥ-куоҥ стадионнаах. Эбийиэги Союз Инвест хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ икки сыл иһигэр тутан үлэҕэ киллэрдэ. Бу оскуоланы барытын под ключ оҥордубут. От проектирования до мебели, ручек, учебников, оснащения там барыта баар. Уонна киренче үрбэт аҕыс сылга дылы биһи маны обслуживайдыбыт бэйэбит. Так 5 сыл гарантиябыт баар. Бу быйыл 11 кылааһы бүтэрбэр үчүгэй баайы оскуолаҕа мечтайдаабыт оскуолабар көстүм. Ол иһин олох кыһаллан үөрэниэхпин наада бастакы выпускник буоларбыттан. Саҥа оскуола, школа мечты диэн курдук. Тутулуутар олох махтанабын уонна кыһаланаммын үөрэниэҕим. Бу Бэрдигэстээххэ Хака эрин тыатыгар күн бүгүн хаама улахан оскуола тутулунна. Ол аата биһиги оҕолорбут бу мантан үөрэнэн тахсаннар билиилээх, көрүүлээх, дойдулара бэриниилээх буолан тахсыахтара диэн өссө эрэлбит улаатар. Бэрдьигэстээх уопсай көстүүтүн киэргэтэр саҥа үөрэх кыһата үгүс дьоһун кэнчээри ыччаты үөрэтэн, такайан олох суолугар сирдиэ турдаҕа. Адлена Тастырова, Иван Слепцов, Горнай, Бэрдьигэстээх. Онтон дьэ уһун сайыҥҥы сынньалаҥнар кэннилэриттэн үөрэх тэтимигэр киирии отон уустуктардаах. Манна дьэ Саха Өрөспүүбүлүкэтин психологическай киинин опыттаах психолога Мария Мухленова төрөппүттэргэ сүбэтин аматын истиэҕин. Онтон билигин биллэн турар уһун сынньалаҥ кэнниттэн бары даҕаны оҕолор да буоллуннар, үлэһиттэр да буоллуннар инник сынньалаҥ кэнниттэн тахсыы барыбытыгар ыарахаттардаах буолар. Ону тэҥинэн холобура эттэххэ оскуола кэмигэр режимҥэ киирээһин биир-икки нэдиэлэ инниттэн буолуон наада. Тоҕо диэтэххэ биһи оҕолорбут ыарахаттары куруутун көрсөллөр. Ол курдук билигин эрдэттэн бэлэмнээтэхпитинэ кинилэри олох ыарахан кэмнэрин суох гыннахпытына оскуолаҕа үөрэнэр кэмнэр түргэнник ааһар буоллаҕа. Оннук холобурун диэн эттэххэ, маҥнайгы кылааска, алын кылаастарга үөрэнээччилэрбит кинилэр бу олохторугар саҥа кэрчик буолар. Ол онно киириилэригэр үөрэҕи ылыныылара, билиниилэрэ биһиэхэ иһин биир төрөппүттэргэ даҕаны улахан кризис буолар, оҕолорго даҕаны, ол иһин кинилэргэ куруутун бу төрөппүт хаамын суолталаах өйөбүлэ буолар. Онтон алын кылааһы бүтэрэн орто сүһүөххэ киирээччи бэһис кылаас оҕолоро адаптациялара эмиэ арыый түргэнник ааһыан сөп. Ол эрэн эмиэ оҕотуттан тутулуктаах, хас биирдии киһи бэйэтэ ис дууһата атын. Ол онно холобура буолар кинилэргэ ыарахаттара элбэх предмет киирээһинэ, элбэх араас учуутал ирдэбилэ буолар. Онтон атын класстар оҕолор кэннэрэ 2-3 нэдиэлэнэн оскуола режимигэр киириэхтэрин сөп. Төрөппүттэргэ холобура сүбэ диэн эттэххэ, табасыкытынан турар режим кэмэ. Уһун кэмҥэ, холобура сайын кэмнэргэ түүҥҥү кэмҥэ даҕаны, киэһэ хойукка дылы даҕаны телевизор, телефон көрүллүбүт буоллаҕына, ол бобуллуохтаах. Тоҕо диэтэххэ, бу манна биһи режимҥэ киллэрээһиммит именно оҕолор утуйар чаастара буолар. Ол эрэн эттэххэ, холобура, оҕоттон эрэ ирдэбил буолбакка, төрөппүттэртэн эмиэ ирдэбил туруохтаах ити. Бары тэҥҥэ биир кэмҥэ утуйа үөрэтиэхтээхпит, оччоҕуна эрэ били уопсай быраабыла дьиэ иһигэр баар буолуохтаах. Үсүһүнэн эмиэ буолуон сөп, холобура, оҕо оценка эрэ туһугар үөрэммэтин туһугар, кини тулалыыр эйгэтин кытта хайдах сыһыаннаһара, оскуолаҕа төһө билиини ыларын ыйыталаһан, куруутун кини оскуолаҕа тугу гыммытын билэн, туох ситиһиилээх бу күнү бүтэрбитин куруутун эмиэ ыйыталаһыахха наада. Төрдүһүнэн буолар, оттон бу билиҥҥи биһи күһүҥҥү кэммитигэр оттон оҕуруот аһа, фрукта дэлэй кэмэ. Ол иһин холобура оҕолорбутун витаминнаах аһынан аһаттахпытына оттон доруобуйаҕа бары өттүгэр үчүгэй буолар. Ото түмүктээн эттэххэ, холобура биһиэхэ иһин биир оҕолорбут куруутун бу оҕо төрөппүтэ киниэхэ төһө болҕомто уурарыттан, төһө кинини ыйыталаһарыттан, син биир барытыттан тутулуктаах. Ол иһин төрөппүттэр биһиги оҕолорбут туһугар бириэмэбитин, болҕомтобутун ууран, кини туохтан үөрэрин, хомойорун, күнэ хайдах бүппүтүттэн, төһө ситиһиилээх ааспытыттан ону барытын ыйыталаһа сылдьарга үөрэниэхпитин наада. Оҕо хаһан баҕарар буоларын курдугуттан бэйэтэ боппуруостардаах, хайдах төһө сааһынан, ол сааһын боппуруостарыгар эппиэттиир гына бэлэмнээх буолуохтаахпыт. Үөрэх үлэһиттэрин атырдьах ыйынааҕы сүбэ мунньахтарыгар Ил Дархан Айсен Николаев Сатаҕай орто оскуолатын учууталыгар Ольга Терентьеваҕа уонна Дьокуускай куорат иккис түбэрдэ национальнай политехническай оскуолатын нуучча тылын уонна литературатын учууталыгар Маргарита Денисовнаҕа Российскай Федерация үтүөлээх учуутала диэн улахан наҕарааданы туттарбыта. Бу үтүө сонуну истэммит биһиги тумбу күннэргэ устар бөлөхпүт Маргарита Егоровна ыалдьыттаатыбыт, онон дьэ кини туһунан кэлэр материалга билсиэҕит. Здравствуйте, дети. Здравствуйте. Садитесь. Сегодня мы с вами продолжаем ту тему, которую мы разбирали вчера. Давайте обратим внимание на эпиграф. Словом можно убить, словом можно спасти, словом можно полки за собой повести. Словом можно предать и продать, и купить. Словом можно в разящей свинец перелить. Это слова русского поэта Вадима Шефнера. Пожалуйста, дети, подумайте. Речью можно сделать почти что угодно. Можно морально убить или даже спасти, оказать психологическую помощь. Сила слова – это она безгранична. Она может тебя и вознести на Олимп, или донести до низов общества. Бэйэм Ньурба улууһуттан төрүттээхпин. Нуучча тылга интэриэһим Полина Митрофановна Безверхова диэн учуутал биһигиэхэ бэйэтин предметигэр тапталын биэрбитэ буолла. Бу идэбинэн үлэлээбитим уже төрдүн аҕыс сыл буолла. Аан маҥнай Ньурба улууһугар үлэлээбитим. Хаамай бэйэм идэбэр бэриниилээх буолуу, оҕолорго тапталым именно бу бэйэм төрөөбүт улууспар арааскыта арыллыбыта буолуо дии саныыбын. Дьокуускай куорат иккис нүөмэрдээх оскуолатыгар үлэлээбитим хүрбэттэн таххаһыл буолуо, хүрбэ үс сылым быйыл. Үлэбин бэйэм идэбин наһаа таптыыбын. Бу идэ диэн инникилээх идэ дии саныыбын. Учуутал идэтэ хас биирдии киһиэхэ хаамай туһалаах, наадалаах учууталга махтал махтаммат киһи диэн суоҕа буолуо дии саныыбын. Туох баар үчүгэй, кэрэ киһи дьиҥнээх үчүгэй үлэһит киһи буоларгар үксүн учууталтан мин санаабар тутулуктаах дии саныыбын. Мин бэйэм кредом маннык имя мое учитель, и я в ответе за все диэн. Ол иһин тон бэйэм үлэбэр хаамай туох да улахан секрет суох оҕолору киһи таптыахтаах, өйдүү сатыахтаах. Туох эмит оҕо сыыһаны да оҥорбут буоллаҕына, мин аан маҥнай бэйэбин анализтыыбын, бэйэм баҕар атыннык тугу эрэ эппитим буолуо диэн. Оҕону хаһан да буруйдаабаппын. Бэйэм барытын хайдах гыныахха баар этэй диэн. Потому что оҕо-оҕо курдук буоллаҕа дии. Сыһыан да өһөп, алҕаһыан да өһөп. Ол иһин биһиги куруук учуутал киһи быһыытынан сүбэлиэ-амалыы сылдьыахтаахпыт уонна оҕо учуутал кинини таптыыр, киниэхэ именно вниманиетын уурар буоллаҕына оҕо курдук хайдаһаттыы, үчүгэй буолаһаттыы тоол буоллаҕа дии хаамай учууталга дьолун муҥур чыпчаала диэн үөрэппит оҕолоро үчүгэй дьоннор буолан тахсаллара. Биһиги национальный политехническай иккис нүөмэрдээх оскуола коллектива төрөппүттэрэ биһиги биир киэн туттар тумус туттар учууталбыт Денисова Маргарита Егоровна бу Российскай Федерация үтүөлээх учуутал буолбутунан даан диэн үөрдүбүт. Түгэнинэн туһан эҕэрдэлиибин. Маргарита Егоровна биһиги коллективпытыгар биир самый опыттаах уонна киэн туттар учууталбыт буолар. Кини үөрэппит оҕолоро билигин выпускниктар Россия араас муннуктарыгар таһарлаахтык үлэлии, үлэлии, үөрэнэ сылдьаллар. Онон биһиги киэн туттабыт уонна Маргарита Егоровната хас даҕаны стобальниктаах. Биһиги класспыт 2000 баһыллаахха 11 сие класс диэн выпустаммыта Маргарита Егоровнаҕа. Бу бэһис класстан ылыаҕыттан кини хас хара маҥнайгыттан оҕолорбутун биир сапка тиһэн чугас уйан дууһалаах, истиҥ, иһирэх майгылаах, үтүө санаалаах Онно били барыларын түмэн биир сомоҕо оҥордоҕо дии. Учуутал, үөрэнээччи, төрөппүт диэн быстыбат ситим үөскэтэн 29 оҕо бүтэрбититтэн 11 золотой медалистаахпыт класспытыгар уонна бары харчыһынан 100% бары киирбиттэрэ. Россия үрдүнэн ыытыллар өйтөн суруйуу күрэхтэригэр, олимпиадаларыгар Маргарита Егоровна үөрэнээччилэрэ куруук сылын аайы призер буолаллар. Маргарита Егоровна театральный кружок салайааччыта буолан сылын аайы театральный фестивалларга кыттар. Ону кини постановкалара наһаа дириҥ ис хоһоонноохтор, уратылар. Ол иһин баллаҕана сылын аайы гран-при буолар. Кини туруорбут постановкалара. Гар самый үрдүк 33 балл ылбытым. Бу маннык пособие оҥороммут 14 оҕоттон 10 киһи 5 оценканы ылбыппыт, ОГЭ-ҕа нуучча тылыгар 4 киһи 4 ылбыта. Биир сыл иһигэр үс улахан проегы оҥордубут. Маргарита Егоровналыын кини салалтатынан «Преступление и наказание» диэн «Птица счастья» диэн оскуола юбилейыгар аналлаах нүөмэр уонна «Синяя птица» диэн театрализованный постановка. Бу тэрээһиннэр барыта мин оҕолорбор Маргарита Егоровна кыайыыга кынаттыыр куорсунуттан бэрсибит диэхпин баҕарабын. Оҕолорум Маргарита Егоровна уруогун күүтэллэр. Кини өссө биһиэхэ тугу эрэ саҥаны оҥоруо диэн эрэйэ кэтэһэбит. Төрөппүттэр даҕаны, учуутал мин кылаас салайааччытын быһыытынан эмиэ. Быраап, сокуон, үп-харчы аныгы киһи олоҕун биир суолталаах эйгэтэ. Хас бэнидиэнньик аайы күнүс 12 час 15 мүнүүтэҕэ саха телевидениетыгар быраапка, суукка сокуоҥҥа сыһыаннаах күннээҕи олоххо туһалаах сүбэлэр, иһитиннэриилэр, туһааннаах исписэлиискэ быһа эпииргэ ыйытыы биэрэн, хоруй ылар кыах эйгэ биэриигэ. Быраапкын бил, тутус, туһан уонна үпкэ-харчыга билиигин кэҥэт. Үөрэх бар бараммат баай, күндү көрөөччүлэрбит. Үөрэх бары эйгэтин, салаатын сырдатар, үлэҕэ, идэҕэ туһаайар эйгэ биэриини хас вторник аайы көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Хас сэрэдэхсин медицина, спорт, чөл олох эйгэтин үтүө сүбэһиттэрин үөрэ-көтө көрсүөххэ, чэгиэн буолуу кистэлэҥнэрин иҥэн-тоҥон билиэххэ, эйгэ доруобуйа биэритин кытары тэҥҥэ дьулуһуохха. Алаһа дьиэҕит араҥаччылаах, дьиэ кэргэҥҥит бигэ эркиннээх, өйөбүллээх, көмүскэллээх буолуҥ, толору дьолунан туоллун. Кэрэ кэпсээннээх, иһирэх эйгэлээх, чэппиэр аайы буолар эйгэ дьиэ кэргэн биэриитин көтүтүмэн доҕоттор. Хас бээтинсэ ахсын 12-ни 15 сааһыта кэрэ аҥар эйгэтин, үлэтин, дьарыгын сырдатар эйгэ биэриини көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Күндү көрөөччүлэрбит эһиги үөрэххэ уонна идэҕэ туһаайар эйгэ биэриини быһа эфиргэ көрө олороҕут. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетыгар быйыл сайын 5622 үөрэххэ туттарсааччы, олата абитуриеннар сайаапка биэрбиттэр. Онтон 4396-та дьэ устудьуон аатын, аатын сүгэн билигин үөрэх үөрэнэ сылдьаллар. Онтон дьэ биһиги бу эйгэ биэриигэ хаста даҕаны кэпсэтэн турабыт, бу олимпиадаларга кытыннахха, бу манна кыайдахха үөрэххэ киирэргэ өссө эбиитин бу үөрэххэ киирэргэ бааллары биэрэр диэбит. Онуттан биһиги бу оҕолорбут эрдэтинэ бу күһүҥҥүттэн олимпиадаларга кытталларын курдук дьэ бу туһунан кэпсэтиэхпит. Онон биһиэхэ бүгүн бу туһунан кэпсии кэллэ Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет иһинэн үөрэх тэрилтэлэрин кытта хардарыта дьайсан үлэлиир салаа специалиһа Виктория Сафронова. Үтүө күнүнэн, Виктория. Онтон Виктория чуолаан бу факультеккыт туһунан бастаан көрөөччүлэрбитигэр билиһиннэриэххэ. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр. Бастатан туран, эҕэрдэлиэм этэ саҥа үөрэх дьыла саҕаламмытынан күндү үөрэнээччилэри, төрөппүттэри уонна учууталлары. Оттон биһи бу Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет иһинэн үлэлиир факультеппыт. Бу биһиги отделбыт дии. Бу үөрэх оскуолалары кытта ыкса үлэлэһэбит. Уонна учууталларга, төрөппүттэргэ, оскуола оҕолоругар элбэх араас тэрээһиннэри ыытабыт һэп. Холобур булаана бу биһиги Хотугулуу-Илиҥҥи оскуола оҕолорун олимпиадаларын ыыппыппыт номнуо быйыл 14 төгүлэ буолар. Биһиги булаана бу манна үөрэх араас биридимиэттэрин, профиллэрин хабан туран ыытабыт. Уонна төрөөбүт тыл уонна литература предметигэр ыытабыт. Быйыл булаана биһиги төрдөн биэс төрөөбүт тылга ыытаары олоробут. Холобур, саха тыла юкагирскай, эвенскэй, эбэҥкийскэй, татарскай, башкирскай, аварскай, карачай-балкарскай уонна татыттар хэп. Бу республика иһигэр үлэлээбэппит. Арассыыйа хас да регионун барытын хабан туран үлэлиибит. Быйыл биһитини кытта 30 үрдүк үөрэх кыһалара үлэлэһээри олороллор, бэлэмнэнэ сылдьабыт. Онтон олимпиадабытын этэр буоллахха, олимпиадабыт икки түһүмэхтэн турар. Бастакы түһүмэҕэ отборочный диэн. Бу былаана дистанционный буолар, интернет нөҥүө кытталлар. Онтон онтон били элбэх баал ылбыт оҕолор иккис түһүмэххэ түмүктүүргэ киирэллэр. Уонна онтон таһынан биһиги атын үрдүк үөрэх кыһаларын олимпиадаларын ыытабыт. Бу манна холобур оҕолор оһуоба сөбүлээн кыттар Звезда, Бельчонок, Ормо олимпиадаларын бу холобур биһини кытта Казанский федеральный университет, Сибирскай федеральный, ДВФУ Дальневосточный федеральный уонна да атыттар үлэлэһэллэр. Аха, бу олимпиадалар барыта төлөбүрэ суох. Аха, холобур республикабыт оҕолоро атын региоҥҥа баран кыттыбакка, бу биһиги республикабытыгар ханна да барбакка кыттыахтарын сөп. Аны кэтэхтэн кытталлар дуу, эбэтэр тиийэллэр дуу? Так, бастаан буллаана кэтэхтэн кытталлар. Онтон ардыгар буллаана били бастык түһүмээн биһиэхэ бэйэбит ырытааччыбыт. Но ордук кэтэхтэн кыттан бараннар, ол ааспыт оҕолор биһиэхэ бу олунньу ыйга игин кэлэн кытталлар манна куоракка. Аны манна дьэ хаһыс класстан кытталлары уонна хайдах быһыылаахтык хуруттарыахха сөбүй, ханна билсиэххэ сөбүй, бу үөрэнээччилэр, учууталлар интэриэһиргээбиттэрэ Отон туох ахсыс класстан хаҕалаан ыытабыт. Ахсыстан бириска дылы. Онно биһиги так алтынньы ыйтан хуруттары хааланар регистрация диэн буолар дии. Онно Олимпиада тус сайтыгар киирэннэр регистрация аһынар кыттыахтарын сөп. Онтон атын үрдүк үөрэх кыһаларын Олимпиада кыттыан баҕалаахтар эмиэ онно хуруттарыахтарын сөп. Отон бэйэбит бу Олимпиада туһунан кэпсиир буоллахха кылгатан СВОШ диэн ааттыыллар һэп Северо-Восточная Олимпиада школьников. Биһиги сайтпытыгар киирэн эмиэ эбии иһитиннэриини истэн кыттыахтарын сөп. Онно холобур бу үөрэх министерствета Хылынаайы булан хайаапка хомуйар. Ол хайаапкаҕа ыытаммыт биһиги быйыл эмиэ биэрэчиҥҥэ киирдибит. Бу биэрэчэн туох биэрэр диир буоллаххытына, холобур оҕолор оҕо миэстэлэһэр дии саха тылыгар кыттыа. Кини кыттан миэстэлэстэ уонна биир кэлим экзаменин хэттон бес балта үрдүк кылааска туттардааны кини үрдүк үөрэх киирэн. Викторияттан билигин кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн кэпсэтиибитин салҕыахпыт, онон күнү көрөөччүлэр биһини кытта бииргэ буолуҥ. Дэ кэпсэтиибитин салҕыыбыт. Ол курдук оттон үөрэнээччилэргэ олимпиадалар тустарынан. Виктория, бу холобура олимпиадаҕа ахсыс класска кытта үрдүкү баалылла дьи. Үрдүкү баалылла, онтуката он биирискэ дылы бу баалы илдьэ сылдьар үөрэххэ туттарсарыгар холобура. Холобур, оскуола оҕото ахсыс класска үөрэнэ сылдьан миэстэлэспит буоллаҕына, кини 11 класска дылы бу диплома үлэлиир. Улаата түөрт сыл үлэлиир хэп. 11-ке кэлэн баран кини биир кэлим экзамен туттарар. Аны ол үөрэҕин предметэ, ол олимпиадын предметэ сөп түбэһиэхтээх. Холобур, саха тылыгар кытынна, кини биир кэлим экзамен нуучча тылыгар хэттон бес балтан үрдүк баалга туттарда. Ол аата кини бу бигэргэттэ, бу миэстэлэспитин сөп. Ону миэстэлэспитин бигэргэттэҕинэ, кини буланы үрдүк үөрэххэ быһа киирэн сөп, эбэтэр ол предметэ нуучча тыла 100 балга тэҥнэһэр. Очо муҥутуур баала хөттө 15 хаамай үрдүгэ да? Хэттон бестен үрдүк үрдүк баал буолуохтаах. Онтон дьэ бу 14 сыл холобура бу маннык үлэлэһэрдии бу эһиги бакылтыакыт онон кэтээн көрүүннэн холобура үөрэххэ туттарсан киирии бу маннык олимпиадаларынан быйыл төһө элбэҕий? Быйыл булана бу олимпиадаларбыт кыттаннар сүүстэн тахха оҕо биир кэм экзаменын бигэргэттэ. Онтон биһиги университеппитигэр 35 оҕо быһа киирдэ. Холобур былааны юридическай киирдилэр, омук тылын институтугар, филологический факультетка киирдилэр. Онно билигин этэҥҥэ үөрэнэ сылдьаллар. Ону холобура бу биир олимпиадаҕа холобура кыттыыга төһө эрчиллии баарый? Сордох бэриллэри уонна оттон хайдах тыас курдук буолар дуу, манна холобура нуучча тылыгар өйтөн суруйуу да ити иһинээҥи тугун балаһыанньата хайдах буоларый? Оттон бастакы түһүмэххэ биһиэхэ вот тиэс быһыытынан буолар. Онтон иккис түһүмэх атын ыарахан буолар. Ону алтар оҥорооччулар бэйэлэр билиэ туох единый тухтаахпыт требование диэн нууччалыыта һэп. Биир кэлим. Ол онон оҥороллор. Онтон бу олимпиадаҕа билэмнэнии иһин биир баар буолуохтаах. Ол иһин биһиги факультет плана школа олимпиад диэн ыытар. Бу манна биһиги оҕолору билэмниибит. Уонна биир кэлим экзамеҥҥа бэлэмниибит сөп. Бу алтынньы ыйтан саҕаланыахтаах. Онон былаана төрдөн тоҕус, алтын алта, тоҕуһун тоҕус номерга суруттарыаххытын сөп. Манна 11 класстарга, били сүрүн предметтэргэ, тохсустарга нуучча тылыгар, математикаҕа, обществознание буола турар. Уонна 11 класстарга түмүктүүр өйтөн суруйуу бар дии. Ол онно эмиэ билэмниибит. Манна биһиги университеппит били преподавателлэрэ билэмнииллэр. Онон дьэ бу күөх экраммытыгар тахсар нүөмэргэ төрөппүттэр, учууталлар, үөрэнээччилэр хайаан даҕаны эрийэҥҥит бу олимпиадаҕа кыттар буоллаххытына суруттарын. Онтон дьэ бу үрдүк үөрэххэ туттарсарга оттон ханнык баҕар хайысхаҕа холобура ити ГТО да буоллун дии, бу олимпиадалар да буоллун. Дьэ итиннэ тус ситиһиилэринэн хайдах ааҕаҕытый? Аха. Биһиги университеппытар буоллаҕына биэс бөлөҕүнэн араарабыт сөп. Бастакы бөлөххө үөрэх эйгэтэ, иккис волонтерство, үһүс спорт, төрдүс били культурно араас массабай мероприятиелергэ кыттааһын, бэһис буллааны өй санаа били өй толкуй конкурс олимпиадаларга кыттыбыт оҕолорго эмиэ били эбии баал биэрэбит. Саамай муҥутаабыта 10 баал буолар. Бу манна уонна араас бу биэс бөлөхтөн холобур кини хаста ситиһиилээх буолан бу били эбиллиэн сөп. Уонна муҥутаабыта 10 баал ылаллар. Оттон били төрөппүттэргэ уонна учууталларга этиэм этэ, холобур булааны били хайыҥа компанияҕа үлэлээбитим, приемная компанияҕа, онно били оҕолор элбэх баҕайы грамота бөҕө хэп, ону били биһи бүтэһик икки сылы көрөбүт. Онус 11 класс үөрэммит ситиһиилэрин били бэһистэн иин хаҕалаан аҕалаллар. Оннуктарын хараас ыһыйабыт. Уонна булааны оскуола оҕолоро ордук этиэм этэ, олимпиадаларга, НПК-ларга көхтөөхтүк кыттын, уонна спортка Онно ырыаҕа, үҥкүүгэ кыттар буоллаххына тус бэйэҕит били ааккыт хурулла сылдьар буоллахта маннык ансаамбыл аатын хуруллар буоллаҕына Очо тус бэйэтигэр оннук сертификат оҥотторуон наада Оннук грамоталаах буолуохтаах. Сөп сөп. Очо икки сыллааҕыны көрөҕүт. Икки сыллааҕы. Икки сыллааҕы грамоталар барта киирсэр. Онто тип хайыҥы тутар компанияҕа үлэлээтим диэтин дии. Онно холобура хайдах дьэ быһыылаахтык барданый? бу быйылгы? Быйыл оттон оҕо баа кэлэн аста, грамоталарын туохтарын көрдөрдүлэр, эбии баал бэ ааҕыстылар. Уонна булаана холобур били оскуоланы кыһыл мэтээлинэн бүтэрээччилэргэ хаамай хэттэ баалалар үрдүк дии. Холор 10 баалтан хэттэ баалалахтарына бу биир кэлим экзаменнэрин уопсай баалыгар эбиллэн биэрэр. Оччоҕуна били конкурснай бааллара үрдүк буолар. Ээ, онон дьэ күндү көрөөччүлэрбит, ыйытыылаах буллахытына бу олимпиадалар тустарынан биһиэхэ WhatsApp нөмербитигэр суруйуҥ. Онтон биһи биэрибит салҕанан баран иһэр, ол курдук Никита Гаврилович Соломонов аатынан наука коллаборациятын дьиэтэ үөрэнээччилэргэ эбии үөрэхтэри ыытар. Дьэ бу эбии үөрэхтэри бу коллаборация дьиэтэ төрдүс сылын ыытар. Дьэ бу туһунан биһиэхэ бүгүн кэпсии кэллэ научнай үлэһит Сахаяна Данилова. Сахаяна дьэ бу наука оттон биһиги эмиэ бастакы туохха турар бу наукабыт эйгэтэ наукаҕа оҕону сыһыарыы бу быйылгы үөрэх дьылыгар ханнык хайысхаларга дьэ үлэлэһиэххитий оннуттан хастыы оҕону улаҕытый хаһыс кылаастан көрөөччүлэр билиһиннэриэҕин эбии үөрэх буолар буоллаҕа дии Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр Эппиттэрин курдук, научная коллаборация дьиэтин туһунан билсиһиннэрэ кэллим. Биһи директоры буолла Никифорова, Никифорова Прасковья Георгиевна, кандидат философских наук. 2019 сылтан үлэлээн саҕалаабыппыт, уопсай түөрт сыл үлэлээтибит. Алтыс класстан саҕалаан 11 класска диэри оҕолор хомуйан араас направление, кружоктары тэрийэбит. Хайда кружоктар баар буолар диэтэххинэ, үс направление баар основной. Ити, естественно, научные направления, онно буоллаҕына экология человека в севере, биотехнология, курсы биологии, экспериментальная химия диэн бааллар. Онтон буоллаҕына IT направление, ити улахан направление, хайысха. Онно 3D-моделирование, графический дизайн, видеомейкер, робототехника диэн бааллар. Онтон бэйэм направлением бу технический профиль диэн буолар. Онно лазерная резка диэн бар, онно полимерные материалы. Биһи ол коллегаларбынаан буоллаан полимерные материалы диэн туһунан проект оҥорон оҕолор кытта үлэлиибит. Оҕолор оскуола оҕолор буоллаан ити иллэҥ кэмнэригэр бу расписание көрөннө буоллаан баҕарбыт кружоктары суруттарыахтарын сөп. Онтон республика бу республика үрдүнэн бу оҕолору хомуйталыыр дом научная коллаборация оскуолата ду дьиэтэ диэххэ. Онно буоллаана ити республиканский били атын районнары оскуолалар буоллаана список куду оҥороллор били үөрэн үөрэнээччилэр списоктарын. Онно биһи атахсаннар буолла соглашение хуруйаллар. Онно расписание көрөмүт буоллаана кинилерге били туох проект эмиэ оҥоробут. Очо онлайн улус оҕолор эмиэ сылдьахтарын. Сылдьахтарын хэп аха. Ону холобура ти лазернай резкаҕайын материаллара холобура хуох буолар буоллаа дии тинник түгэҥэ Бастаан буоллаан ити 3D моделирование курдук үөрэнэллэр. Бастаан программа курс хайдах бу тугу тугу үөрэтэрин буоллаан теоретический основатын курдук үөрэтэллэр. Онтон буоллаҕына ити манна кэлэннэр илиилэринэн лаборатория үлэлиэхтэрин сөп. Эп, онон дьэ оҕолор, учууталлар, төрөппүттэр бу эбии үөрэхтээһин наука коллаборациятын дьиэтэ дьэ бу эбии үөрэхтээһиҥҥэ оҕолорутун билиҥҥи аныгы кэм идэлэригэр үөрэтэр буоллаа дии бастакы олуктары уурар. Онон дьэ олус интэриэһинэй буолуоҕа. Онно ити бу проект оҥороллор дьэ оскуола оҕолоро. Онно араас конференцияҕа, форумнарга, конкурстарга кытталлар. Бу бэйэм оскуола оҕолорун кытта үлэлиибин дии. Онно буоллаан ити инники хардыыга кытталлар. Соломоновское чтение онно ити миэстэлэстэхтэринэ игин буоллаана эбии баал үөрэххэ киирэллэр биэрэллэр. Эмиэ эбии баал Ну, эбии эбилэр аха. Онно ити Сириус проект иинин бар. Онно большие вызовы кыттаннар ити оҕолор хайын баран эбии үөрэнэллэр. То есть тох лааҕыр ыйын курдукка. Онно квота курдук биэрэллэр ити тохтор университеттар. Олин квотаннан буолла ити миэстэлэспит оҕолор буола киирэхтэрин хэпчиэ курдук. Эн очоҕуна наставник бу уһуйааччы быһыытынан хаһыс сылгын үлэлиэн үлэлээн эрэҕин? Бу 19 сыллаахха буолла методист этим, дом научный ити методист этим. Онтон билим буоллаана былырыҥҥы тайым буолла наставник курдук үлэлии дьон. Уһуйааччылар оннотон уонна туох аспираннар игин да кимнээх уһуйаллар? Бары эдэр аха эдэр үлэһиттэрэ бэйэ коллегаларбыт. Онно ити оҕолор кытта тэҥҥэ үлэлээн ити бэйэбит үөрэнэбит чиэххэһэр. Онно оҕолор оҕолор эмиэ үөрэтэбит. Оннотон бу бэйэн эдэр уһуйааччы, наставник буоларын быһыытынан кэтээн көрүүгүнэн оҕолор хыллата наукаҕа интэриэстэрэ дьэ хайдах эбитий? Ордук тугу интэриэһиргииллэр? Ордук тардыһаллар. Оҕо бастаан буоллаана, оҕо интэриэһиргээп буоллаана интэриэһиргэтиэххэ наада бу бэйэн кружоккун. Онно интэриэһи тардыстаана буоллаана, оҕо буолла тугу баар хитиһин эпчиэххэ. Хайдах бу оҕоҕо информацияны биэрэргиттэн иин курдук тутулуктаах. Өп. Оны ханнык нөмеринен бисиэхтэрин сөбүй? Сайтка киирэн Хотугулуу Илиҥҥи федеральный университет сайтыгар буоллаана биһи тохпут подразделение бар. Онно киирэн буолла хайда суруттарылыыт диэн информация көрүөххүтүн сөп. Аһаас доступка бар диэххин. Сөп, ити кийдэҕинэ эмиэ эппиэттиэхпит. Онтон биһи биэриибит эмиэ салҕанан баран иһэр. Ол курдук оттон биһиэхэ бүгүн Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет үрдүк үөрэх иннинээҕи факультетын үөрэтэ методическай үлэҕэ специалиһа Зинаида Семенова ыалдьыттыыр. Дьэ бу бэлэмнэнии салаатыгар үөрэххэ хайдах быһыылаахтык дьэ барарый бу туһунан билиһиннэриэҕин. Үтүө күнүнэн биһиги үөрэхпитин профориентационнай тэрээһининэн саҕалыыбыт. Манна истээччилэрбитигэр идэ талалларыгар анаан тестыы табыы, дискуссиялары, семинардары, да, оонньуулары, трениннары икки нэдиэлэ тухары барар. Ол онно кинилэр сөп түбэһэр идэлэригэр сөп түбэһэр хайысханы таланнар үөрэххэ киирэллэригэр суол арыйабыт. Ол кэннэ дьэ кинилэр үөрэххэ киирэллэригэр араас хайысханан үөрэнэн саҕалыыллар. Гуманитарнай, медико-биологическай, техническай, социально-экономическай уонна уопсай үөрэхтээһин. Аны манна үөрэххэ кыайан холобура киирбэтэх оҕо үөрэнээччитэ буолуон сөп выпускник да. Онно ол инниттэн ити хаһыс класстан эһиэхэ үөрэниэххэ сөбүй? Онтон бу биһиэхэ холобура бу бэлэмнэнии салаатыгар оскуоланы бүтэрбиттэрэ оҕолор үөрэнэллэр сөп. Ол таһынан факультекка эмиэ курстар бааллар. Тохсус, 11 класстарга биир кэлим экзамеҥҥа эмиэ бэлэмнииллэр. Ону холобура бу кэтээн көрүүгүтүнэн бу йылыгын төһөлбөх оҕо бу бэлэмнэнии факультетыгар үөрэнэн баран киирдилэрий? Оттон биһи сыл аайы оҕолорбутун кэтээн көрөбүт, экзаменнарын хайдах туттарбыттарын, ханнык үөрэххэ киирбиттэрин уонна аҕыһуон тоҕуһуон быраһыан истээччилэрбит ситиһилэхтик туттарсан киирэллэр үөрэххэ. Онтон үөрэх хаамыыта хайдах быһыылаахтык барарый? Биһиги үөрэтээччилэрбит университет сүрүн преподавателлара, опыттаах учууталлар. Кинилэр экзамеҥҥа уларыйыыларын бастатан бастааҥҥынан билэннэр, оҕолор билиилэрин бэрэбиэркэлээн, тестирование оҥотторон да билиилэрин чиҥэтэн үөрэх программатын бэрэбиэркэлээн, күстээхтик биир кэлим экзамеҥҥа бэлэмнииллэр. Онтон аны ити идэни талыыга дии эмиэ үлэлэһэҕит. Идэни холобура бу профориентация диэн нууччалыы эттэххэ, идэни талыыга дьэ бу манна хайдах үлэлэһэҕитий? Идэни талыыга онтон бу профориентационнай тэрээһиннэрбит тестирование оҥоробут. Ол онно холобура ханнык үөрэххэ баҕалааҕынан кини уже сөптөөх хайысханы талар талан уже бу баҕарар үөрэҕэр туттарсар. Аны буолла бу бу үөрэххэ үөрэммит оҕо нуччалыы приоритет диэн баар буолар. Көрөллөр да оннук холобура. Тын биһиги туйгуннук үөрэммит оҕолорго факультет туоһу суругун туттарабыт. Бу свидетельство аланнар кинилэр үрдүк үөрэххэ төлөбүрдээх үөрэххэ биэһин бырыһыынан чэпчэтиинэн туһаныахтарын сөп. Төлөбүрдээххэ киирдэҕинэ. Төлөбүрдээх. Онотон үрдүк үөрэх оттор үгэнэ бүттэ. Онон дьэ быйыл төһө элбэх оҕо бу эһиги туохутугар салааҕытыгар үөрэнэн бүтэрэн киирдэни туттарсан. Аха, биһиэхэ 99 оҕо 93 оҕо киирбитэ. Уонна 79 оҕо бу биһи салаабытын ситиһиилээхтик бүтэрдэ. Оннуттан үөрэххэ туттарсан киирдилэр. Онотон көрөөччүлэрбит интэриэһиргээбит буолуохтаахтар хайдах билсэллэрий, ханна тиийэллэрий, туох ирдэнэрий? Бастаан оҕо ханнык үөрэххэ туттарсарын быһаарыныан наада. Кини анал предметтарын талыахтаах, уонна биһиэхэ кэлэр, эбэтэр электроннай почтаҕа докумуоннарын ыытыан сөп. Онтон дьэ сүмэтимэххэ отон тутатына киирэр Тутатына киирэр төлөбүрдээх үөрэххэ. Онно өссө биһиэхэ факультеппытыгар бюджет миэстэлээхпит сөп. Төһө элбэҕэй бюджет миэстэтэ? Омук, омук сириттэн кэлбит оҕолорго быйылгы үөрэх 2023 үөрэх дьылыгар 25 миэстэлээхпит. Онтон бэйэбит дойдубут оҕолоругар хүрбэ миэстэ көрүллүбүт. Онтон холобура ити үөрэххэ босхо уонна оттон төлөбүрдээх быһа холоон ортотунан төһө буоларый? Холобура итиннэ бэлэмнэниигэ. Онтон сиһилии биһиэхэ кэллэххитинэ биһиэ холобура баһааран бартын. Үөрэх-үөрэх араас-араас буолуо дии. Хайысхаларыттан тутулуктаах. Эп. Дьэ, оттон көрөөччүлэрбит ыйытыылаах буоллаххытына, биһиэхэ WhatsApp-ыт нүөмэригэр суруйуҥ, оттон тутатына эппиэттиэхпит. Онтон дьэ, эбии үөрэхтэр тустарынан эмиэ салгыы кэпсэтэбит. Ол курдук дьэ, Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет иһинэн Open диэн компетенцияларын уонна таһымын сайыннарар институт дириэктэрин солбуйааччыта Екатерина Хлопкова бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр. Екатерина, дьэ бу цифровая кафедра диэн бырайыак устудьуоннарга анаан ыытан эрэҕит, онно аҕам хаастаах дьоҥҥо эмиэ бу били компьютерная грамотность диэҥҥэ дии туһунан билиһиннэриэҕэ. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, бу биһи университеппыт 2021 сылга сүүстэн эрэ тахха бу Россия үрдүнэн университет улахан программа приоритет 2030 диэҥҥэ киирбиппит, эмиэ улахан куонкурус ааспыппыт. Ол иһин былырыыҥҥыттан туох диэхэ быраап да быраап көрүллүбүтэ. Былырыыҥҥыттан босхо биһи студеннары цифровая кафедра диэн проекта бэлэмниибит. Бу сүрүн сыала-соруга диэн бу оҕолору, студеннары, бэйэбит студеннарбытын туох дииллэр нууччалыы эттэххэ уникальный специалист оҥоробут сөп. Тоҕо диэтэххэ бу эбии үөрэх, боростуой үөрэх буолтах, барыта IT направление өттүнэн. Холобура, ким үөрэхтэрин үрдүк үөрэхтэрин бүтэрэллэрэ, холобура, учуутал да, учуутал уонна тире специалист по большим данным буолар этэ. Итинник специалистар бу бу күҥҥэ суохтар, хаҥа буолаллар. Бу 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 күҥҥэ диэтэххэ 305 оҕо үөрэҕин бүтэрдэ. Өссө да 200 оҕо үөрэнэ сылдьаллар. Билигин буллаҕына хаҥа учебный год 2003 2024 учебный годка набор буола турар. 534 заявка киирэн турар. Программаларбыт быйыл кэҥээтилэр, 14 программаны таллылар, эмиэ ол эмиэ конкурстан ааһар. Былырыын 11 эбит буоллаҕына, быйыл 14 программабыт ааста. Ол иһин оттон заявкаларбыт билигин ча бу 15 чыһылаа дылы студеннарын кэтэһэбит. Онон бу университет үөрэнээччилэр атын университеттан киирбэттэр манна. Аха, бу оттон университеты участники программы приоритет 2030 эрэ. Холобура бу биһи СФУ. Бу үөрэх аны босхо. Бу үөрэх босхо студеннарбытыгар онно хим биир ирдэбиллээх категория диэн. Студеннар бакалаврдар иккис курстан, специалитеттар үһүс курстан, уонна очнай или эбэтэр очно-заочнай эрэ формалаах. Заочниктар үөрэнэллэр итиннэ? Атын дьигинэн 9 тире уонна 11 ый. Сыл курдук кэриҥэ. Сыл курдук. Цифровая кафедра диэн бырайыак туһунан дьэ биһиги кэситэ олоробут, устудьуоннарга эмиэ эбии идэ ылалларын туһунан. Онон биһиэхэ бүгүн Екатерина Хлопкова дьэ бу цифровой кафедра туһунан билиһиннэрэ олорор. Онтон инники кэпсэтиибитигэр бу Екатерина хас идэҕэ баарый бу манна хас хайысха баарый? Маны билиһиннэриэх. Ата бу былырыын биһи 11 программаны хайаабыппыт программа 11 программаны разработали. Ол оннуттан это укрупненный эттэххэ банык тутуу өттүнэн бим проектирование инженерных сетей в сфере строительства уонна большие данные диэн программа бар управление бизнес-процесс ник барыта IT направлениялаах приложение мобильное приложение оҥорорго уонна туох образование өттүгэр туох цифровой навык баар. Аны эттин дии холор 500-тэн тахса оҕо хайакка биэрбит. Бу эбии эмиэ идэ буолар буллаҕа дии. Эбии идэ. Эбии идэ. Олус үчүгэй дии. Холобура бу инженер, тутааччы инженер ылла, уонна өссө бу IT хайысхатынан өссө кини эмиэ ылыан сөп. Аны буор босхо. Буор босхо. Олус үчүгэй. Буор босхо бу олох маны түгэнинэн туһанан төрөппүттэргэ да Төрөппүттэргэ этиэм этэ бу оҕолоргут студеннардаах буоллаххытына обязательно кинилэргэ этин бу биһи университеппытыгар бу маннык проект былырыыҥҥаттан баар биһиэттэн эмиэ туохтуубут рекламалыыбыт тарҕатабыт бу информацияны оттон ону этээрибин бу кэлэн олорон онтон ити холобура 500-тэн тахса хайапка киирбит барыларын лаҕыт Ине туох түһүмэрдэһинин суох. Саамаһа бу биһи туох да улахан маннык требованиябыт суох. Этинник бакалаврдар иккис курстан үөһэ, специалитеттар үһүс курстан үөһэ уонна магистраннар бары олох докумеҥҥытын туттардаххытына, баҕа санаалаах буоллаххытына, үөрэнэбит диир буоллаххытына сразу киирэҕит. Хаһаҥҥы тутаҕытый хайапкалары уонна үөрэх хаһаҥҥыттан саҕаланыаҕай? Аха, бу билигин набор буола турар. 15-16 чыһылаатыл набор буолар. Онтон уже бу ый бүтүүтэ үөрэх саҕаланар. Аны туран бу дьэ филиаллардаахчы биһиги университеппыт филиаллар ити устудьуоннара хайдах быһыылаахтык үөрэниэхтэрэ? Аха филиаллартан былырыын эмиэ үөрэппиппит, заявкалар киирбиттэрэ. Ону бу үөрэхпит туох удобнай дистанционнай форматтаах, онон туох үчүгэй. Үөрэммиттэрэ. Онно проблема үөскээбэтэҕэ. Екатерина, оттон бу төрөппүттэр, устудьуоннар бу биэриини оттон көрөн интэриэһиргээбит буолуохтаахтар эбии эбии үөрэх хаһан баҕар наада буоллаҕа дьэ уонна идэ иккис идэ иһин биир хаһан баҕар наада но ханна билсэллэрий ханнык нүөмэргэ ханна тиийэллэрий Аха. Ото биһи нүөмэрбит биһи институппут бу проегы былырыҥҥаттан хаамай хааланыытыттан курьер уйдуур. Ол иһин оттон биһиэхэ эрийэҥҥит 32 13 55 нүөмэргэ билсин уонна биһи сайтпыт dpo.sfu.ru диэҥҥэ эмиэ киирэн көрүн раздел цифровая кафедра диэн бар хаҥа программалар онно барыта туох суруллан турал заявканы эмиэ онно биэриэххитин сөп. Онтон дьэ иккис бырайыак була аҕам саастаах дьоҥҥо аналлаах бырайыак дьэ бу бырайыак туһунан. Отон онно бу эмиэ иккис социальный проектпыт диэххэ сөп. Бу пенсионердарга анаан пенсионердары то бу билигин туох барыта цифра диэбит курдук ол иһин пенсионердарбыт хаалсыбатыннар диэн хайдах бу цифровой навыкка эмиэ үөрэтэбит компьютерная грамотность диэн программабыт аата уонна умные гаджеты диэн холобура кинилэр тус олохторугар туттар приложениялар платформалар ол эбэтэр холобур госуслуги да жилищно-коммунальный услугаларын хайдах төлүүллэрин хайдах почта ылалларын запростар элбэх онно барытын дьэ эдэрдэргэ холобура боростой булааны саастаах дьоннорго ыарахан онуттан ону биһи олох очно үөрэтэбит ону кэлэн умналлар ону миэттэн кэлэн кэлэн ыйыталлар ону инструкция суруйабыт хороҕор там запись оҥоробут чэ инник до конца көмөлөһөбүт иккис сылын өлүдьү бу бырайыак онтон аха былырын төһөлбөх сылдьыбыттара былырын 100 пенсионер үөрэппиппит. Быйыл эмиэ оттон оччону же үөрэтиэхпит диэн дии Дьоннор спрос бар, туох барыта хайдан иһэр. Ааха туһаналлар, ото умналлар, төннөллөр, чайник спрос бар диэн этэбин. Отон билигин суруттары баар ду холобур интириэһиргээп буллахтарына. Аха, эми эми биһин институппут эрэрийэххитин сөп, 32 13 5 нөмеринен билсин, набор буола турар. Онна өссө быйыл өссө икките үөрэтэрбит болу. Үс күн буолар үөрэх. Үс күн. Үс күн аха. УКФ-ҥа бэбит кэлэн компьютерный класс бүтөрөрүтэбит. Э, олус интириэһинэй. Оны дем бу ИТ киирдэ дииллэр, билигин көрүөхпүт. Аха, бу өссө биирдэ пенсионердары ханна үөрэтэллэрий диэн бу ИТ-бытыгар өссө биирдэ хатылыаҕын көрөөччүбүт истибэтэх. Пенсионердары үөрэтэбит, биһи бэйэбит Кулаковского 48 диэн КФН зданиета 532 кабинекка кэлэҕит, онно заявка хааллараҕыт, онтон чэ куратор хаһан хаска кэлэргитин этиэҕэ. 32 13 55 нөмеринэн эрдэ билсин. Хөп, дьэ махтал. Онтон биһи биэриби салҕанан баран иһэр, ол курдук гражданскай общество сайдыытар Ил Дархан граннара диэн дьэ граннар тустарына биһи биники биэриилэрбитигэр эмиэ кэпсэтэн турабыт. Дьэ бу туһунан оттон бу быйылгы Ил Дархан граныгар кимнээх кыайбыттары, ханнык хайысхалар кыайбыттары, ордук ханнык улуустар дьэ көхтөөхтүк кыттаннар граннары сүүйэллэр эбитий. Дьэ ол туһунан бүгүн биһиэхэ Саха Республикатын муниципальнай ресурснай киинин сүрүн эксперт-куратора Даяна Васильева ыалдьыттыыр уонна Саха Республикатын ыччат дьыалатыгар уонна социальнай коммуникацияларга министиэристибэтин сүрүннүүр специалиһэ Евгения Федорова. Үтүө күнүнэн. Дьэ бу Ил Дархан гранын туһунан оттон 2 тыһыынча хүрбэ сылтан саҕалаан дьэ бу биһиги республикатыгар олус көхтөөхтүк ыытыллар. Дьэ бу туһунан быйылгыга дьэ туох уларыйыылар киирдилэр? Эсибит үтүө күнүн күндү көрөөччүлэрбит, оттон этэн аһарбыппыт курдук Ил Дархан грана 2 тыһыынча сүрбэ сыллаахтан ыытыллар. 2 тыһыынча сүрбэ сыллаахха республикабыт Ил Дархана бу общественный организациялары өйүүр кыра маннык субсидиялары биир улахан граҥҥа холбуур быһаарыыны ылан 11 сүрбэһэттэн нүөмэрдээх указ баттаабыта. Быйыл былаана төрдүс төгүлүн ыытыллар. Бу 4 сыл иһигэр биһиэхэ биһи республикабытыгар олоххо 300-тэн тахса проект киирдэ. Бу 300-тэн тахса проект киирбитинэн 3 миллионтан тахса киһи өҥө уонна көмө ылла. Бу быйыл былаана биһиэхэ граммыт 16 хайысханан ааспыта. Ол курдук культура, спорт, үөрэҕирии, патриотическай иитии, спорт, доруобуйаны көрүнүү ити направлениеларга элбэх заявка киирбитэ. Бу грант уратыта диэн манна саҥа тэриллибит коммерцията суох организациялар кыттыыны ылыахтарын сөп. Ол аата биһиэхэ бу организациялары хайаан даҕаны 6 ыйтан элбэх кэм үлэлээбит буолуохтаахтар инниэн хааччахтааһын суох. Ону тэҥэ биһи бу конкурспут порядогын, бэрээдэгин сыллата боростуой оҥоро сатыыбыт. Ол курдук былаана эрдэ холобура организациялартан биһи хайаан даҕаны бэчээт көрдүүр буоллахпытына, быйыл оннук ирдэбил суох. Кылгастык кэпсээтэххинэ инник. Онтон дьэ бу граннары суруйарга ресурснай киин оттон көмөлөһөр буоллаҕа дьэ бу туһунан Даяна. Уопсайынан үтүө күнүнэн Саха сиригэр гражданское общество бу Ил Дархан грана баар буолуоҕуттан сайына диэн бэйэм как общественник бэлиэтиэхпин баҕарабын. Ыллата заявкалар элбии тураллар, кыайыылаахтар элбииллэр, үп-харчы элбиир. Бу Евгения кэпсээбит гранты главыта туох республикаттан эрэ бюджеттаммакка өссө федеральнай үп-харчылар фонд президентских грантов диэн бар. Дойдубут үрдүнэн хаамай хүрүн конкурспут. Ол хылтан хылайы туох берер софинансирование берер регионнарга. Биһи республикабыт ол иһигэр кирсэн чырдын 8 миллион ылбыта дии быйыл уопсайа 107 миллион онньоммута дии. Хэттон биир кыайыылаах бар, онно 400-тэн тахса заявка киирэр. Бу наһаа элбэх буолбатах да 400-тэн тахса заявка диэн 300-тэн тахса организацияттан ол оччо элбэх көхтөөх олохтоох баар биһиэхэ. Ол олору өйүүр кинилэргэ социальный проект курьерга көмөлөһөр сыаллаах хоруктаах ресурсный центрдар диэн бааллар. Биһи республикабыт үрдүнэн 18 14 ресурсный центр бар. Мин межмуниципальный ресурсный центр диэн тэриллии координатора буолабын, уонна эксперта. Биһиги түөрт буолан үлэлиибит. Бу Ил Дархан гранын эмиэ кыайыылаахтара буолабыт. Ол проекпыт иһинэн июль ыйтан үлэбитин саҕалаатыбыт. Биһи сүрүн сыалбыт-сорукпут диэн бу Ил Дархан гранын кыайыылаахтарын проекттарын олоххо киирэллэригэр көмөлөһүү. Ол аата сопровождение диэн. Кинилэр июль тан хааланна туох проекттарын олоххо киллэриилэрэ. Ол онно көмөлөһөбүт, сүбэ-ама биэрэбит, хайдах саҕалыылларын, хайдах договор түһэрсэн, хаччыларын хайдах тутталларын иин. Онно сүбэ-ама буолабыт. Уонна бүтэһик отчет туттараллар дии. Биир сыл проектын реализациялаан баран, ол онно эмиэ көмөлөһөбүт. Ону таһынан бу конкурстан ураты элбэх конкурс бар. Федеральный уровеннях эппитин курдук фонд президентских грантов диэн баар 2017 сылта үлэлиир. Уонна президентский фонд культурных инициатив диэн баар. Араас фондалар бааллар благотворительный. Олор эмиэ кыра-кыра конкурс ыытыллар аҕай. Ону тэҥэ для физических лиц диэн конкурстар бааллар. Ол аата туга регистрацията суох биһиги бэйэбит кыттыахпытын сөп. Билигин буола турар Росмолодежь гранты 14 саастарыттан 35 саастарыгар дылы киһи эдэр ыччат кыттыахтарын сөп любой социальный проектах. Фонд президентских грантов кэн эмиэ билигин буола турар 16 октябрьга дылы заявка хомуйаллар. Бу манна хайдах социальный проект хуруйан сайтка хайдах упаковкалаан угарга биһиги сүбэма буолабыт. Хэп бу эттэхкэ боростуой баар курдуктаах социальный проект но хас биирдии туох бэйэтэ уустуктаах. Хэп хас биирдии бэйэтэ логикалаах иин буолар. Хэп ол секреттарынан иин биһиги хайыбыт үөрэтэбит хайдах уруллуохтааҕын. Просто хорох дьон идеялаахтар эрэ. Ол идеяларын социальный проектка кубулутар ыараханнардаах. Ол оннук көмөлөһөргө диэн сыллаах-соруктаах үлэлиибит. Бу 400-тэн тахса заявка киирбитэ гранты главы. Ол онтон хэттон биир поддержка ылбыта. Ол аата 300-тэн тахса проект үбэ хаччыта суох хаалан хааллаҕа дии. Бу манна бу организациялар наһаа үчүгэй проекттардаахтар. Но налогка иэстээх иһин буоланнар сыйыллан хаалаллар. Налогкалык иэһэ суох буолуохтаах диэн балаһыанньаннан. Ол иһин ол проекттары биһи көрдүүбүт уонна хайыбыт бу фонд президентских грантов эбэтэр культурных инициатив кыттын диэн хуганнаан этэбит, хайыбыт уонна проект угалларыгар көмөлөһөбүт. Бу Даяна Леонидовна эппитигэр эбиэтиэхпин баҕарабын. Оттон быйыл бу кулун тутар хүрбэ күнүттэн муус тутар 18 күнүгэр дылы биһи заявкалар хомуйбуппут. Даяна Леонидовна этэн аһарбытын курдук 414 заявка киирбитэ, 361 коммерциятаах организацияттан 32 муниципальнай тэриллии кыттыыны ылбыта. Олортон хаамай көхтөөх районнарынан быһыаха буолаллар Горнай, Ньурба, Мэҥэ Хаҥалас, Амма уонна Мирнэй. Бу районнартан хаамый элбэх заявка киирбитэ уонна бу районнарга кыайыылаахтар элбэхтэр. Онтон этэн харбыппыт курдук прием заявок кэнниттэн биһиэхэ экспертиза буолбута биир иһигэр. Биэһэн эксперт үлэлээбитэ биһиэхэ биир заявканы хайаан даҕаны икки эксперт сыаналыыр. Экспертиза кэнниттэн онтон биһи кыайыылаахтары биллэрбиппит. Хэттон биир кыайыылаах бар буолбута. Онтон көрөөччүлэр бу социальный проега хайдах уруйарга, граҥҥа ханна тугу ыытарга ыйытыылаах буоллахтарына 507 нөмеринэн нөмергэ эрийэн билсиэхтэрин сөп. Уонна оттон бу ресурсный центрга ол проект хайдах эрэ уруйарга буотах бюджеты сөпкө толорорго барыта те туохтаах те ымпыктаах чымпыктаах ол ону холобура эрийэн билсиэхтэрин сөп. Уонна буллаана ресурсный центрга холобура эрийэн бараннар босхо көмө ылаллар буолла дии консультация. Үчүгэйдии оттон маннык дьоммут сэргэбит бу маннык кэмиэрчэскэйэ суох ити граннарга кыттаннар холобура бэйэлэригэр үп харчы киллэриниэхтэрин сөп оннуттан бу тулалыыр эйгэбитигэр дьоммутугар сэргэбитигэр туһалаах проекттары олоххо киллэрэр буоллахтара дии онтон эһиги бу быйылгыга холобура ханныга тиэтигити ханныктары Ханнык проекттар бааллар? Интэриэһинэй, саҥа. Холобура, мин бэйэм оттон бэйэм эбилир проекпын туһунан кэпсиэхпин баарабын. Капиталина Капитоновна Алексеева диэн баар. Кини улаанын сыллата кыттан кыайар. Кини наһаа дьоҥҥо маннык дьиҥнээхтик көмөлөөх проект диэхпин баарым антирак диэн. Быйыл былаана долго жить диэн проекка ыйбыта кинигени. Бу проект сыала-соруга диэн холобура биһиэхэ рагынан ыалдьыбыт дьоҥҥо көмө, көмө эрэ буолбакка поддержка, всесторонняя поддержка, өйөөһүн буолар. Өйөбүл. Бу проектын сөбүлүүбүн. Лена Леонидовна туга биэххин сөбүй? Так, проекттар элбэхтэр. Хэп Онна били хылтан хыл уларт улар тугаллар ди. То мин бэлиэтиэхпин баарабын горнайдары да кинилэр хылтан хыл кыайыылаахтара элбээн элбээн иһэр. Горнай райоҥҥа эти социальный проектирование өттүгэр наһаа хайдыылаах гражданское обществолара, онно элбэх таан регистрациялаах организациялаахтар онно түөлбэлэр, ону тэҥэ общественная организациялар ди. То быйыл Семен Олегович проекта бар наһаа интэриэһинэй Федерация стрельбы из лука. Кинилэр өссө хайыныппыттара. Онтукаларын саас ыспыттарын сайыннаран бу гранты главы ыппыттара. Кинилэр стрельба из лука диэн көрүҥү туох болар дьоҥҥо тарҕатааһын Горнай районун дьонугар бу маннык көрүҥ баар эбит кэлэн кытты дьарыктанын любой киһи кыттыан сөп диэн. Кинилэр туох семейнай конкурстары ыйыныппыт этилэр. Эльф таҥастаах кэлэн ол оксааннан ытарга холонон көрөллөр. Оннук гынан талааннаах олору булан ылаллар эбит. Оннук гынаннар оксааннан ытыы хайдыытыгар аналлаах проект. Онно бу Горнай районугар өссө элбэхтэрэ диһан бу проект көмөтүнэн. Онно түөлбэлэр бааллар. Түөлбэлэр проекттара атын хоҕус туохтааҕар социальный проекттааҕар кинилэр туохтара элбэх полномочиялара. Бу түөлбэлэр местная администрацияны кытта тэҥ хоҕус уровеннаахтар. Кинилэр холларын өрөмүөннэхтэрин хэп, уот тардыахтарын хэп, ол оннук былаастаах дьоннор. Регистрациялаах түөлбэлэр. Мэҥэ Хаҥалас районугар Горнай, Сунтаар ити диэки наһаа сайдыылаах туос диэн. Ити то регистрацията эмиэ ыарахан соҕус да, проекты суруйуута эмиэ ыарахан соҕус, ол эбит, но туох проекттара наһаа туһалаах дьоҥҥо. Кинилэр кэннэ бэһээтинэ социальнай били мероприятиялар им буолбакка, именно ремоҥҥа эрэ аналлаах эрэ буолуохтарын сөп. Дьонно биһи эмиэ бу межмуниципальный ресурсный центр проекпытын реализациялыы сылдьабыт. Бу август, июль ыйга туохка улуустары кэрийэн кэллибит, бу сылдьаммыт кэпсээтибит, социальный проект диэн тугуй, ханнык конкурстар баалларый, Бүлүү эҥэр, Илиҥ эҥэр сыртыбыт. Бүлүү эҥэр олох туох эбит, информация суох эбит. Наһаа интэриэһиргээтилэр. Бу сылдьыбыппыт түмүгэ билигин хаста туох общественный организациялар регистрацияланаары биһиэхэ документарын ыыталлар проверкаҕа. Маннык проектаахпыт, идеялаахпыт дииллэр. Билигин даҕаны связка тахса тураллар. Особенно туох үөһээ Бүлүү. Оннур элбэхтэр идеялаах дьон. Только туох соонкуо диэн билбэт эбиттэр. Маннык конкурстар бааллар диэн билбэт эбиттэр. Ону кэриэһэ дьон кэпсээтибит, үөрэттибит. Онно бу сылдьыбыппыт түмүгэ элбэх проект өссө эһиил өссө элбиэ дии саныыбыт. Элбэх общественная организация регистрацияланыа. Онно хоту улуустарбыт хааллылар. Ол эмиэ туох диир? Эмиэ командировкалар буолаллар. То биһи проекпыт иһинэн. Онну көрүннэхпит дии. Аны туох телефонунан иин буолбакка бэйлэгэр телох кэпсиэххэ наада. Онно хайыбыт поддержка бар диэн көрдөрөбүт буоллаа дии. Туоҕа хаһан баар биһиэхэ эрийэн хайаан консультация ылыахтарын сөп. Аны бу маннык граҥҥа киирсиигэ хамаанда бар буолуохтаахчы. Манна хас киһи буолуохтааҕы, булгаахтыр ити сметаны барытын оҥорор салайааччы. Оттон маннык хайаан даҕаны хас эрэ киһи баар буолуохтаах диэн хааччахтааһын суох. Икки да киһи баар буолуон сөп. Самое главное, оттон биһи обязательно хайаан даҕаны бухгалтерданын, уонна юристанын диэн сүбэлиибит. Онтон туох диэн оҕолорго эмиэ баар буолар диэн истибитим бу маннык. Оҕолор үөрэнээччилэр бэйэлэрин бырайыактарын эмиэ олоххо киллэриэхтэрин. Бу туһунан. Тобу Ил Дархан граны иһинэн оннук направление ол гынан баран атын конкурстарга баар. Билигин фонд Тимченко кене буола турар дии. Только ол оҕолорго аналлаах проекттар диэн. Онто ити Росмолодежь гранты 14 хастартан кыттыахтарын сөп. Бу Росмолодежь гранты былырыын Саха сиригэр кэлэн ыыппыттара очно эмиэ конкурстарын, муусустары фестиваль бар дии. Ол иһинэн хастааны оскуолаҕа проекттарын кыайан миллионнуу игин грант ылан тураллар оҕолор. Бу Росмолодежь гранты физлицо кыттар. 35 саастарыгар ылылы диэн. Онно маны социальный проекттары буолбакка стартап курдук эмиэ туттуох кэһэп. Бизнесменнер, онтон индивидуальные предприниматели хана саҕалыы дьон дьоннор ол кинилэр социальный проектка кубулутаннар эмиэ кыттыахтарын. Оҕолорго көмөлөһөҕүт үөрэнээччилэргэ бырайыгы хоруйуга көмөлөһөҕүт. Көмөлөһөн. Онон дьэ күндү көрөөччүлэрбит, үөрэнээччилэр, устудьуоннар, улууспут нэһилиэккэ олорор олохтоохтор хайаан даҕаны бу ресурснай кииҥҥэ эрийэн тиийэҥҥит, бэйэҕит бу идеяларгытын, өйүктэргитин олоххо киллэриэххитин сөп. Онон дьэ өссө биирдэ аадырыспытын, нүөмэрбитин хатылыаххайын. Межмуниципальный ресурсный центр нүөмэрбит 894 280 38 63. Биһи министерствобытар эмиэ кэлэн консультациялыахтарын сөп. Биһи улаана бу проспект Ленина 30 барбыт, үтүс Биһи нөмірбит 507 123. Аны буллаҕына били үбүн холобура бу үп биэрэллэр дии, холобура дии, ону кини хыл иһинэн толоруохтаах бу проегын олоххо киллэриэхтээх. Социальный проект 12 ыйга хоруллар. Биир сылга. Бу биир сылга. Онно бу министерствобут утары баран успейдаабатахпытына эбэтэр туох эрэ мэһэйдээтэҕинэ 6 ыйга дылы уһатан биэриэхтэрин сөп. Чабалтара сылга бу проегы олоххо киллэриэн сөп. Онно холобура бу грант хаччытын буллаана биһи дьону хамнастыырга, офиста техника ыларга, взнос төлүүргэ туттуохха сөп. Ол гынан баран на маннык тутууга уонна ремоҥҥа туттар көҥүллэммэт. Уонна барытыгар туттуохха сөп. Дьэ, бүгүҥҥү биириибит ыалдьыттара туба хас биирдиигит дьоммутугар сэргэбитигэр олус туһалаах үлэни ыыта сылдьаҕыт, онон барыгытыгар махтанабын. Бүгүн олус интириэһинэй көрөөччүлэрбитигэр элбэх интириэһинэй информация биэрдибит диэн это эрэнэбит. Онтон дьэ бу көрөөччүлэрбит ыыталлар бу эбии үөрэхтээһин тустарынан оҕолорго эбии үөрэхтэр ханнык аадырыска билсэбитий диэн устудьуоннар эмиэ ити үөрэхтэрин туһунан ону сөбүйдэ хатылыаххайын дии эбии үөрэхтэр тустарынан куруһуоктар тустарынан үөрэнээччилэргэ анаан Бу научная коллаборация Кулаковского 48 диэн корпус естественных наук диэн корпуска барбыт. Туох урукку Вивари диэн ботсад зданиета бар этэ дии. Онно иккис этээһигэр барбыт. Онно биир фотографиятын баара буоллахына сайт ХИФУ сайтыгар буоллаана бастакы поисковик биэрдэххитинэ буоллаан сразу тахсан кэлэр. Онно форма подачи заявки диэн ссылка бар, онно баттаатаххытына барыта бар информация. Үөрэх хаһааҥҥыттан саҕаланыаҕай? Билиҥҥиттэн хаҕаланан турар. Буола турар. Бу араас кружоктар буоллаана оскуоланан оскуола бараллар, онно бу маннык кружокка өссө оҕо тиийбэт чэтэхтэринэ буоллаана уонна руттараххытын хэп. Онон дьэ күндү төрөппүттэр, учууталлар хайаан даҕаны оттон билигин куруһуоктарга, бу секцияларга суруттарыы буола турар, оҕолоргут үөрэхтэрин үөрэх кэмиттэн бу IT хайысхатыгар араас хайысхаҕа маннык куруһуокка уруттаран оттон бэйэлэрин өссө эбии сайыннарыахтарын сөп. Онтон дьэ бу туох туһунан ыйыппыттар эбии үөрэх ити устудьуоннарга үөрэхтээһин. Биһиэхэ бу бэлэмнэнии салаатыгар сурутуубут балаҕан ыйын 29 күнүгэр диэри буолар. Үөрэхпит 6-9 күнүттэн саҕаланар. Онон Кулаковскай аатынан уулуссаҕа төрдүн иккис дьиэтигэр үһүс этээскэ 323 кабинекка кэлэҥҥит докуменнаргытын биэрин, үрдүк үөрэххэ киирэргитигэр биһиэхэ кэлэҥҥит бэлэмнэниҥ. Уонна аҕам хаастаах дьоммутугар бу эмиэ үөрэх туһунан көмө дьэ бу гаджекка социальнай билим почта арыйыытыгар эмиэ ханна билсэллэрий диэн. Биһи бу институппут эмиэ Кулаковского 48 КФН зданиетыгар барбыт. 532 кабинет, телефоммут номера 32 13 5 эрийин билсин уоннаттан биһи туох кэтэһэбит. Дьонтон биэрибит түмүгэр бу оттон биһиэхэ уһуйааччы уонна наставник ыла буолар. Онон баһаалыста биирдии бэҕэдиттэн ыйытыахпын баҕарабын дьэ бу уһуйааччы наставник ыларты бэҕэт наставниктаах буоллаххыт дии, бу маннык үүнэн тахсан, били тустаах бу специалистер буолаҥҥыт үлэлии хамсыы сылдьаҕыт, ону маны кылгас-кылгастык анааларбытын. Оттон мин тус бэйэм наставнигым кыра эрдэхпиттэн олох кини холобур оҥостон бу үөрэххэ интэриэспин тардыбыт учууталым буолар, саха тылын учуутала Сардаана Владимировна. Киниэхэ олоҕум тухары махтанабын. Кинини наставнигым диэн саныыбын. То мин хас биирдии үөрэммит, үлэлээбит эйгэбэр биирдии наставниктаах буолааччым. Онон дьоллоохпун дии саныыбын. Онто олоҕу билигин үлэлии сылдьар эйгэбэр мигин элбэхтэ поддержкалаабыт наставнигым Ньурба оройуон ырһаалаатаҕым дебит бу социальное проектирование үлэҕэ Анна Михайловна Уларова баһылык холбуйааччыта кини буолар уонна баһылыкпыт Алексей Михайлович Иннокентьев поддержкалаан үлэлээт үлэлэтэн үп-харчы биэрэн миэхэ наставник буолаллар. Потом мин наставнигым бу диэн толкуйдаан эттэххэ директорым буолар. Кини Курнева Майя Васильевна диэн кандидат кандидат экономических наук туох директорым. Иккис үөрэҕин кини билиһиннэрбитэ. Антон миэхэ олоҕум тухары наставниктарым, мин төрөппүттэрим буолаллар, кинилэр иккиэн учууталлар. Тому школа диэн наставнигым, учууталым буоллаана Ульяна Гаврильевна химия интерес, интерес билбитэ, онно классный руководитель математиката Наталья Васильевна. Антон бу үрдүк үөрэххэ киирбиппэр буоллаан Охлопкова Айталина Алексеевна доктор технических наук билигин Миэхэ билигин үлэлиир кэмэр буолар, буолар Федора Светлана Васильевна кини биһиги факультет декана. Мин элбэххэ үөрэтэр Кыдьык бары даҕаны наставниктаах, оттон бу билигин үлэлии хамсыы сылдьаҕыт. Онон дьэ күндү ыалдьыттарым, студиябыт ыалдьыттара эһиэхэ махтанабын. Бүгүн биһиэхэ бу бириэмэҕитин анааҥҥы, дьоммутугар сэргэбитигэр иһитиннэриигитин кэлэн билиһиннэрбиккитигэр, оннуттан үлэҕитигэр үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Онон дьэ күндү көрөөччүлэрбит бүгүн эйгэ биэриигэ оттон олус элбэх бэйэҕитигэр туһалаах иһитиннэриини ылыммыт буоллаххытына бу биһиги оттон ситиһиибит буолар. Онон күндү көрөөччүлэрбит сарсын 12-15 мүнүүтэҕэ эйгэ доруобуйаҕа аналлаах таһаарыытын көрөөрүн бүгүн эһигини кытта Евгения Арианова уонна бүгүн биһигини кытта бииргэ буолбутугар махтанабын. Аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.